Oke, poin. Maaf teman-teman jika pencahayaan atau gambarnya terlalu tidak jelas karena ini settingannya di zoom 6 ya, di zoom 6 terus di zero jadinya agak besar ya. Jadi apabila kurang jelas mohon maaf. Terima kasih. Oke, poin. Oke, poin vlog. Mantul, poin. Oke, poin. Oke, poin. Pokoknya luas nah ya teman. Anginnya kencang. Jarak tembaknya 40 meter ke atas, minimal 35 meter ya. Lanjut. Teman-teman, tegurnya banyak banget ya. 1 2 3 4 5 6 7. Samping sana juga ada 8 9. Tuh. Sebenarnya Cina-Cina teman-teman. Jaraknya jauh-jauh itu ada Pak Taninya di situ. Tuh. Itu jaraknya 90-an ya teman-teman. Nggak maksud saya, sama aja ya. Anginnya kencang soalnya. Oke ya, ikuti keseruannya ya nanti ya, biar agak mendekat aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Salam sejahtera buat kalian semua ya. Ini kentang-kentang nyoba berburu gugur ya, bersama Mas Pendi ya. Mas Pendi baru beli minum ya, masih pakai dinginnya Mas Pendi. Si bontil ya, dropping tak kecamatan kalian. Salam sejahtera buat kalian semua ya, dimanapun kalian berada. Semoga selalu diberikan kesuksesan, kelancaran, kesehatan ya, dan dikeluarkan rezeki ya, dan selalu mendapatkan barokahnya insya Allah ya. Ini ngetem aja hari ini ya, berangkat jam 11. Semoga poin. Kontrolnya Bismillah. 1 2. Ya teman-teman ya. Satu, dua, tiga, 4, 5. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, poin 1. Oke, satu mantap. Dulu gerak mau. Aku udah mau Makan dulu teman-teman. Ini poin 1 yang satu nggak ketemu teman-teman. kamu juga nggak sih?
makan kelaparan. Kita mau makan nasi bungkus ya teman-teman. Nasi bungkus. Nasi bungkusnya Mas Pendi. Lauk telur sama oseng guys. Lombok hijau pete istimewa. Main Oke teman-teman, lanjut makan dulu ya, biar semangat guys, biar nggak gagal paham dan gagal fokus ya. Oh kenal cici kira kan Saya menang, saya menang. oke poin Banyak dari kutub sana guys. Sama di depan 20 meter. Tiga jejer kok. oke poin Bentar, jangan pergi dulu. Yang satu tadi di sana masih ada. Tuh, aku lihat. poin ya teman-teman, lanjut nih. Sabar, jangan bergerak dulu ya kawan. Jangan menyenggol. Bukan main dekat-dekat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke poin 2. Tangkap, lari kendi, lari kendi, trap. Kena ya teman. Poin 4 ya. Ini poin. Datang 2 ya teman, kena semua ya. Poin 5 ya. Oke teman-teman. Taruh nih, coba ya. Tuh, lorcak mati. Oke poin. Nah, ini poin 6 ya teman-teman. Del. Mantap Mas Pendi. Snapun tiso ini. Perutnya dekat-dekat banget. Mana teman-teman? Full. Mas Pendi menggila ya. Udah poin 6. Nah, lihat. Safari ngeri guys. Oh, ini poin 6 toh. Baru setengah 12 ya ini ya. Baru hampir 2 jam ya.
mantap ya. Evakuasinya di dekat-dekat itu ya, harus turun banyak landuknya ya teman-teman. Gak apa-apa ya, yang penting poin ya. Kalau pas musim kayak gini emang kita ukurnya dari atas gunung itu turun sini ya, cari makan. Biasanya makanin bibit itu loh, benih padi biasanya, tapi padinya udah tumbuh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, poin vlog mantul, poin 7. Oh jadi cikuk sih. Pendi merajalela. Pos. Ya, poin ke-7 Mas Pendi. Mantap. Mantap. Jadi sana teman, 30-an meter ya. Pendi menembak. Ini zoom ke-6 ya teman-teman, jadinya teleskopnya di zoom 6 baru di setting 0 ya, jadinya agak besar. Nggak kena teman. Yes. Oh yes, itu datang lagi. Jangan berbicara. Oke Mas Pendi 30 meter sekarang. Ini navigasinya harus fleksibel ini. Oke, poin 30 meter. Mantul, telak sekali. Poin 8. Menjemput ke 8 ya. Kayaknya nggak telak sekali, tapi kita cek ya. ...50 meter akurasinya kurang bagus ya, anginnya kencang soalnya. Masih lari, masih hidup teman-teman. Di kedua kalinya ya. Oke, dua kali ya teman, yang poin ke-8 soalnya masih hidup tadi, mau terbang ya. Ini snipernya agak habis makan, agak pinter nembak ini. Oke ya, poin 8-nya sudah 2 kali ya, masih hidup nih, tapi udah mati. Mantap dari sana ya. Oke teman-teman, terima kasih yang telah menyaksikan serbuan kami ya. Ini snipernya Mas Pendi, poin 8 ya teman-teman. Nanti kita lihatin poinnya ya. Misnya habis ya teman, tak kira tinggal 2 malah habis. Salam sejahtera ya pokoknya ya bagi teman-teman semua ya. Jangan lupa like, comment, subscribe dan share ya. Semoga videonya bisa menghibur ya. Bagi para teman-teman yang datang baru bergabung ya, datang aja ninggalin jejak, pasti saya akan balik dengan durasi nasional ya. Mau spam mau apa terserah, gak apa-apa. Kalau saya niatnya baik, jadinya nggak mikir masalah itu ya. Oke, mantap. GRL undur diri ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Semoga sehat selalu. Salam satu laras. Mantap.